Hai bayapsong jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini ni video hinkhe vlog video ya, hinkhe Kokborok short film tangwi khlaiya, omono kisa twi norok bai kok sanai. Hinkhe belai belai khe hambai jotono no ani YouTube channel no subscribe khaima bagwi, hinkhe tak phano ani YouTube channel no subscribe khaiya tongkhai khai nabaidi je ani YouTube no kwtal phainai rok, nai tongnai rok ani video no, tei share, comment, subscribe khaidi. Tei bell icon no sini di, bell icon sini rikha hwnkhe jephuru ang video upload aphuru nokni oro notification soinai hinkhe buli salai swkang norok nai mano. Kokborok short video khlaiya belai no balok sukha tangwi khlai hinkhe tangwi ang Kokborok short video khlaiya hwnmani hinkhe chwngno camera chaknai kwrwi, extra borok kwrwi, chwng khainai khainai Liza bai ang simi se hinkhe tei bini ma tongo kisa misa logio, hinkhe bini baba bo, bini baba bo swk kwrwi, bini baba bo hinkhe duty thango, hinkhe bini ma bo duty thango oni bagwi. Hinkhe waisa wuisu se bono mano bini amano, Lizani bini amano, hinkhe bongni duty tongo oni bagwi. Tei camera chaknai rok, chwngno acting khainai rok, chwngno camera chaknai rok, hinkhe omoni bagwi khaitokya wng tongo, hinkhe omoni bagwi video khlaijakya ta. Hinkhe baksa sao short film khlaidi hinwi, Kokborok short video khlaidi hinwi, hinkhe khainani se time maya. Hinkhe omoni bagwi ang khaina bo muchungya wng tongkha, hinkhe bui baksa naijakya tei chajakya wngo, hinkhe omoni bagwi o channel o hinkhe ang ani to vlog video mang siri tongo, hinkhe baksa short film tangwi ri hinwi chajakya nangjago, hinkhe vlog video mang khai tongdi hinwi sao ta. Hinkhe norok bo daily daily vlog video rok naina eke khana hinwi, naina selekjakna hinwi, ang kaisa kuisu Kokborok short video khlai phunukta norokno. Hinkhe norok naithokjakha ba naithokjaya obo norokni oro se. Hinkhe norok bahai nangjak saidi ta comment khai. Hinkhe ano kaisa comment khlai sao iko jaga Johnny Debbarma hinwi iko. Kokborok short film se khaidi hinwi. Ani kumui bo tongo, Doni Debbarma, sob wngkha, dara de wngkha, mwnai de wngkha, kaka de wngkha, mama de wngkha, tamo khlaino saimaya. Hinkhe mung to jotoni no omtwi hai tongo, tophano ma sao ta ani kumui tongma bagwi. Omo to para o se ani kumui to. Norok baksa ani channel no subscribe khaibai no video nai sio, video nai phano skip khai naio. Hinkhe baksa channel no subscribe se khaiya. Hinkhe baksa khe nas naiya. Hinkhe oboni bagwi ang Kokborok short video rok khlaina muchung wng tongo ta. Hinkhe haino ang tongtwi chatwi rogo video rok khlaina muchung khe iko vlog video rok khai phunuk ta, hinkhe vlog video phano chini norok nas naiya tei subscribe bo khaiya. Hinkhe ang uansugo ta tangwi khlaiya, tangwi chajakya hinwi. Hinkhe Tiprasa bai Tiprasa se support khaiya tei chubaya hinkhe sobo chubanai ba na. Hinkhe omtwi no ta, hinkhe norok support khaidi tei subscribe khaidi ani channel no. Chwng Tiprasa bai Tiprasa chubalaiya khe nailai khe tei sobo khainai ba. Hinkhe obono ani channel no subscribe khaijakbaidi please. Bayapsong norok comment bo khaiya tei subscribe bo khaiya tei share bo khaiya hinkhe ang bwdwi khe sai mannai ba. Norok le sao short video khlaidi hinwi, hinkhe short video de khlainai tei vlog video de rinai, norok comment khaiya se ang sai mana bile, norok comment bo khaiya, like bo riya, hinkhe ang bwdwi khe sai mana ba. Oni bagwi khlaijakya wng thangkha ta short video. Hinkhe Doni Debbarma, hinkhe nwng sai mankha na Kokborok short video tangwi khlaiya hinmani. Hinkhe sai mankha na nwng Kokborok short video tangwi khlaiya hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe chwng khlainai, iko kisa time rok nai, free time rok nai khlainai, nini comment mankha ba, comment khaikhe se norok comment no nai ang vlog video short film khlainani khlaiya. Hinkhe nwng sai mankha na tabuk le, hinkhe Kokborok short video tangwi khlaiya hinmani, hinkhe tabuk hinkhe nini comment mankha ba, hinkhe tabuk khlai phunuk sinai hinwi uansuk tongkha ta. Hinkhe omono twi nang tini video khlaiwi phunukmano norokno. Hinkhe je o video no nai tongnai puilani simi paithak jora jotono no hambai, malai phiyano tai waisa norok bai vlog kwtal o phai. Hinkhe tini video sujora no jotono no hambai puilani simi paithak jora naina bagwi. Eyang bo keche keche wng tongo, bairo tamjani phal tongo sir lama batok. Hinkhe bye bye.